Jangan remehkan hewan kecil ini, karena salah satunya bisa membunuh manusia. Nomor 1, laba-laba Black Widow. Jangan tertipu ukurannya. Gigitan laba-laba ini bisa bikin rasa sakit luar biasa. Nomor 2, semut peluru Bullet Ant. Sengatan semut ini katanya lebih sakit dari patah tulang. Biar makin banyak yang tahu fakta penting kayak gini, bantu like dan subscribe ya. Nomor 3, siput kerucut Cone Snail. Siput ini kelihatan lucu, tapi racunnya bisa bikin lumpuh bahkan mati dalam hitungan menit.